Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! No kaya't mo, agawin tayo ti lugar mi, Pauline, my loves. Kasano no masalaw ta ti ex mo? Amang ano ipungot nakit di Simeon? Ay nawaw, relax ka lang ka di. Sana mapasamak dahi ta, tadak mo takat ma'am. Promise? Win, syakti makamukan ka. Ang sakbay nga ipasyar ka iti lugar mi. Agrentata pa iti lugan, tapno da service ta. Wen atap do di da ibaga amamirmiraot ta. Puno dahi ta. Sana mabalin na tricycle ti pagluganan ta nga agawid. Ala, agpulas ka, tamapanta ijili. At ang tinakontak kong agpaparinta iti lugan. Mabit lang nga ro, tag-shower ak Simeon. No kasta, agawid gaya man ni Simeon dito'y lugar tayo, bakla? Wen, isumati ko na ni Tata Rodel. Siguro, kailimon ti ex mo niya. Anya? Ay, sana niya? Anya kung maaga po? Nabayagan ang naka-move on na kinkwanan niya? Ay na wow. Nakitang tadyay kung tesa? No sa anak nga agbidot, ni Simeon dayjay. Ay, iso ti driver. Kinadakaduhan a babae, oh. Ay, iso siguro ti bagbagada at taga-syudad anang isukatan ni Simeon kang ka, friendship. Unay kan, friend, ipalagip mo pa ilang mat. Os, kunak man no naka-move on kan. Apay akas lang masaksaktan ka. Nagloko kan, Simeon anak ka. Ne, apay tatang? Dahil tinagisukatam ken kuntesa. Ay nawaw, apay aya. Adayo mo't a sexy. Napupudaw, kaya napinpintas ni Pauline, ngam ni Kontesa. Nagpuskol ti make up na. Ken nakaraarte siga. Ay natatang, saan kailangan min ana irwam? Di kayo madanagan, extended ti bakasyon mi ka ni Pauline. Tapno maamuyo mo tinobyak. Anya, Ay, uwan gayam. Alwayan yung tilugan na nakaparada iti paraangan taya. Sana mabalay na magasgasan tayo tatang. ay nawaw. Sa dino man tinangalam iti kasta kapintas alukan Simeon. Di yun saludsudan no sa dino tatang. Ay, karwasan nyo man kini, gawan ar-aramidon nyo. Mabit lang Simeon. Isarding mo di lugan. Itin niya po, Pauline. Ti ex mo ti masabat ta. Saan ka di? Uwan, ni Kontesa. Ay nawaw. Kas damat gayam ti langana iti personal. Isarding mo man iti batog na. Kunak man no kabutang mo ti ex ko. Di ka mabutang ay pungot na ka. Saanan Simeon? Isarding mo man kit di ti lugan? Sana yun, businahan talangan. Kasla naklatsi ka. Saan pa yun ang makaisam idinay batog takin kwa na? Kaya nakita kinusilapan na ta. Madlaw nga umapal. Bayam nga umapal. Saan mo tala maibagay dahil ta Kontesa itikas kanya? Ay nawaw. Wan ata siyak ti may bagay kan ka, Simeon. Nay, apay anak kami suot ka si Mangpat Kontesa anak ko. Masurunak iti dayta Simeon nanang. Ay nawaw. Anya man ti kalukwan ngay naramid ti ex mo ay anak ko. Nasalaw ko ida iti nobya na ditadalan. Kat busi-busi na andakit din. Anya? Di lagbain mo dayta tao. Nakalaslas to. Ay, isuda mo't gayam tay nangag kong agbusi-busi na. Wen, lugan da di kabarbarong agkaralabas iti paraangan tayo nanang. Ay nawaw. No kasta.
Bak nang gayam tinobya ti ex mo, Kontesa anak ko. Siguro nanang. Nagpintas mo nga minjay lugan da. Iso malagayam akas tala ang kalakaken kwa na tinangisukat keng ka. Ay nananang, nasaysaya at matlang tain break nak iday. Ngamen, talaga asaan ang maibagay day taasim yun itikas kanyak. Si putam man kit din lumabas da nanang. Ibagam adida unay agbusi-busi na tanay. Nasakitan tilapayag ko. Sa dino man yung tipapanan nyo, Simeon, anak ko. Kasang sangpe yun lang. Ita, rumor kayo ba lang? Mapang kami lang kumatang, tatang. Asidig lang gayam tipapanan nyo. Apa masapul nga usaran nyo tilugan nyo nga. Ay, nawaw. Anya kay laki din na ya. Isungarod ti usar tilugan. Well, amangan lo panunutin dagiti kalugaran tayo. Nga ipalpalastog yun dahil talugan. Mabali magmag na kayo latan. Panunutan da, ano anya ti kahit da panunutan? Di ka ka di mabaek. Tatang, awan mo ti dakes na. No usarin mi ti service mi. Bayam nga umapal da Apay, parikot mi day ta. Ay, nawaw. Agawaan Simeon, anyat orasan. Nagagyaw. Ala, yung kami pa'y gumatang, tatang. Kumusta kan nga, bakla? Ay, uwan kayam. Ni Pauline, tinobyak. Hello? Hi! Ay na! Ang ganda nis pala ng nobya mo, Manong Simeon. Agyaman ang klaon na itiday ta ngayon bagam. Siya pwede ko nang bakla. Nalaing agpili da ito yan, ya? Ay, uwan kayam. Pasensya ka, ha? Noong paradak pa lang ti service mi iti parangan nyo. Naglilipit tumot ngamin iti kalsada. Awan pagiparkingan iti igid. Ay na, wow! No apay kami ngayon tugod yung pala tilugan nyo, Kano nagasilig mo dahil yung tersina? Ngamin, saan na mabalin na mabanog kan mainitan tinobyak. Iso nga ura asidag ti papanan mi. Usarin mi ti service mi. Nagparamag talaga. Ha? Anyat kinunang bakla? Ay! Iti ko na. Anya ti umayaw gatangan. Tani ada pa pa na. Nas ka namang rikupa kuan. Hay, una yan ti tattao itapanawan. Na para magdamala una yan. Shh! Ay tangiwat mo ka di Kontesa anak. No kasano, makapauman ti uhor tilugan da. Agbusina da pa'y ngarod. Di damat makarik na. Ay nawaw. Kaya't dalaang manen amaamuan ti intero a barangay nga adda na pintas alugan da, nanang. Ay unay ka matin Kontesa anak ko. Amangan no adala ang mat na pananda tinobya na Mabalin mo't ngamin ang magmagnata. Agpudno ka man kanya, Kontesa. Umapal ka kade, kada Pauline kan Simeon. Ay saan? Anya kumangay ti apalak kadakwada, nanang. Ti kinaparam magdadwa? Busina da busina. Di daman laagpain mo't. Makadisturbo da iti tao, nanang. Naimbag kumaan lumabas da laang. Saan mo't agbusina da pa'y? Friendship! Anya nga minantay ko ng mga istorya, Masurunak iti ex ko friendship. Na para maglaunay. Ay na, wow! Amo kun ano apay. Siguro, may sakamot kadagiti kanayon da abusinaan. Tunggal lumabas, when masalaw mo ida iti kalsada. Naalalam bakla. Ay na, talaga ang maibusan ti pasensya kadagita at tao. Ay! Uray siya kaya! Tunggal lumabas da dito iti Sena. Ay na! Masapol magpapansin da. Ang narigat ngamin ti agsasao. Ang mga no panunutin da, apalan tayo itilugan da. Ay! Hay! Uray ka Simeon! Nagsakit mo tilapayag iti busina yo! Speaking. Anyat ko na dito! Ti pa nagkunayo siguro kat nasaya at ti kastangar aramidan yon niya. Ha? Dayta ka di ti makagapon no apay ang nagawid kayo. Kaya't yu ti agpalastok. Anyat ko na, Kontesa. Ipig sa'yo man, tani, diyak ko ni mangag. Ay na, inal daw lang nga nakasta! Nagsakit tilapayag may iti busina kun uur tilugan nyo! Kanya?
Iso na sakit tila payag yo. Ta umapal kay kada kami. Bay aman ida Simeon. Normal laang matkit di ka? Aglalo pa'y kat no saan da pa'y anapadasan ti maadaan itilugan? Anya manay, tailangag ko ang nag-iskandalo kayo kano ititirsena ni bakla, si Miyaw, anak ko. Ay nawaw. Nainayunan daman ng tindanon da kada kayo at chismis tatang. Ay, nagadon tagrekreklamo iti kastangar aramidin nyo anak. Ang mga panunutan dagiti tattao, ang nagawid kayo laang, takayat siyot agpalastaw. Nagawid kami, takayat miti agbakasyon tatang. Una, ngamasaanin ang naragsak dagiti kalugaran tayo, iti kastangar aramidin nyo, iti nubyam. Baka disturbo kayo ngaminan. Umapal dala kada kami iso akasta. Ay gano kayat nyo, sumurot kayo kada kami kanipulen. Ag-road trip tayo. Ay, saan? Intong kwan, panunutan da. Akan kanunungak ti dakis nga aramid yung itinubya. No nag-aawid kayo, tapno agbakasyon. Ay agbakasyon lang Saan nyo adisturban ti padayo a tao tapno awan tirire? Imawag takin ko ko itilugan a binulod ta Simeon. Anya nga itimbaganakan ka? Kasapulan na kanong tibayad. Agraman tilugan. Due date ka no ita. Ay nawaw. Apay nga min na sinong batam. In-off mo kumalatan ti cellphone mo. Tapno nalakalaang ti agrason. Ibagata nga awan signal itinapananta. Matkit di Ang bayam, i-off ko ti cellphone ko tapno saan dak ama kontak. Una, jak pa nga min na-enjoy ana usar ti lugan kahit. Ket, sa di numanan ngay ti papananta? Inton malam tumanan. Agi na natapay mo ta. Okay. Nag-text akin ko kay tilugan. Di mo replyan. Sana bali? Isublitan tumot lang. Saan tabot nga itaray tilugan na binulog ta? Oh, anya ter aramidam ditoy bakla? Ay na, ada kayat kong ipakita kan ka friendship. Ay nawaw. Asino nga tinagbantay iti tirsenam? Nang rikupak pa lang tanapateg ti kayat kong ipakita kan ka. Anya dayta? Basaan da ito na i-post iti may sa Facebook group si Malyak. Dito, Ay nawaw. Rupa mo't dapulin kan Simeon. Kan aguray ka. Tilugan mo't ngay palpalastog da ti adday ti ladawan ana i-post. Basaan ti caption na For rent lang magganti lugan nga palpalastog ta? Anya? Yes! Iso ang nagpost akin ko iti lugan. Tadi da ka no ag-reply adwa. Kat ni, kasapulan dan tilugan. No kasta. Saan damat gayam ako kuha day jalugan? Kunakon kat. Talaga ana para magdagita adwa. Anya nga ita? Ay, anya nga friend. I-message ko ka di tinagpost. Wan, i-message mo. Agruam dagita mang lukloko ti pada da a tao. Ay, nungay maamuanda adata tinagipulong. Ay katuray Apay, nasaya at ti kastangan aramidan da. Agreeing kayo dito, si Miyaw, anak ko. Ay nawaw. Nasa pa pa ito tang? Ada ni Kapitan, itirwar anak. Ay nawaw. Kanya tararamidin ni Kapitan dita. Kahit da kayo kano ang makasarita. May papan kano itian niya tatang. Diyan ka mo si Miyaw, anak. Basta rumor kayo dito. Sige. Mabit nga tatang. Kasaritak pa yung umuna tinobyak. Agawaan nyo Tay-tay pa nga aguruuray ni Kapitan. Nakababain mo iking kuwana. Adda ni Kapitan itiruar pulin. Amangan mat no may papan itilugan ti umay na ibang Simeon. Uwan nga rod. Kasano nga taan na amuan ti aking kuka itilugan. No sa dino ti ayanta. Ay nawaw, nakababain ti kastoy. Abay. Si kalang ay ati mapabaynan no bilang lang. Ada ayamat imbaga kasyaklaan. Anya ngayon ti aramidan ta. Diyak kayat ti may balod Simeon. Diyak kayat.
Nung ay lumagtuta iti tawa, tumaraytan. Ay saan? Ang mga nukar-karo lang ang may babainta. Nasaya at pwenta nagpakita kayo atwa. At ka di masapul nyo, Kapitan. At ang tinawat niya reklamo. Liyo ka no ngamin insubli tilugan na binulod niyo. Saan kayo pa kano agree-reply? Nakapsot namin ti signal dito Kapitan. Ang palawag kang tulangan ni barangay hall. Umayton ti makinkuko iti na italugan itong maramdama. Kapitan, mabit lang. No apay ngamin, asan kayo ang nagtungpal iti nagsasaritaan nyo? Naimbag ko ma, no replyan nyo di tao, tapno di na panunutan nga intakayo ti lugar. Kalugaran tayo, tinakakita iti ropa nyo anay post iti Facebook. Naipos iti Facebook, kunayo, Kapitan. Well, in post na ti ropa nyo iti Facebook, tamarigatan ta ka no amang sapul ka na kayo. Aglalo kat saan kayo amakunta. Alamot na natatang, amang mabalin na kasarita yung ti Kapitan. Pasensya ka, Simeon anak ko. Ngam awanin ti baramida, no may papal iti dahi sa abanag. Ay nawo, ipalubos yung arod na mabalod kami. Noan niya ti desisyon nagiti masignan. Sangwan niyo, anak. Sangwan niyo ti bunga, ti kalukwan niyo. Di kayo mabayin kadagiti kalugaran tayo, tatang. Awan ti rumba nga pagbayinak, anak. Da kayo itinubiam tinagaramit iti kalukwan. Isuata kayo umat ti mangsulbar. Da kanunungan ti kastangaramit yo ha. Kundi balastog kayo kanumay. Kitain nyo na itabunga ti kalukwan niyo. Tatang. Sardigan naksi kasim yun ha. Agsaga na kayo kiti. Tamapan kayo iti barangay hall. Isubli yun na italugan. Kan bayadan nyo ti rumbang ay bayadan nyo. Di yu urayan na kiti pulis nga umay dito balay. Di kay agaramid iti kalukwan tapnula ang adda maipalastugyo. Kanayon nyo kumaalaglagipen at idakas nga aramid kat dakas mat ti ibunga na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.